Ah, kuat. Ah, tu mangko barani yo kamari. Selamat pagi, Da. Dari ma Uda ko? Kerinci. Ah, dari Kerinci sanak, sanak. Kayu Aro, jauah baliau sanak. Onde. Jam 2 sore patang tu. Yo. Apa? Ko panggerak roda depan ma, Da? Ah, ko bisa sanak. Jadi lah bisa lancar tu ah. Dari Kerinci sanak jauah. Tu ah. Ah, ka makan lauk gariang baliau ko sanak. Ini pai ka makan ikan gariang, ah. Ikan gariang. Ah, Uda ko tanyo lah, Uda ko bisa dari Medan atau dari ma? Dari Singapura datang ko? Padang Sidempuan. Oh, Padang Sidempuan. Oh, begitu. Baru tibo, baru sampai. Baru sampai. Ah, oke, horas, Bah. Wah, kampung kito lagi masak, sanak. Ah, tu. Ah, di Atas jawi. Atas jawi, sanak. Ah, ko mak kadai sanak. Lah siap masak samo mak kadai. Ah, ko yang Arjuna tu, iko mah sanak ado yo, iko Arjuna ko doh ko, iko Arjuna ko, ha. Ko Arjuna.